Naigwa gakurire ebiara ebiaga ebigundo iga. Oyo ngochia ase Ebi nabio biri nkogokania. Noche ebiara biago buna bire. Eh, noroche, rigereria buna bire. Rigereria bire amagoro. Naigwa gakurire. Korwa rero, tiga nkoninte ebiara ebi. Tinche ng'anyore buna omwana oria onyarebe. Okoita iboko, sawa? Okay. Alafu nkwarie ekemambia nkoigota. Echae nantebe ase igoro nkwanywa. Ko sawa bono ntete gokora koruga ngokoninta ande oisibi, orabe se, nkoire. Ntagete gokora koruga iga, eh, tebe goa, eh, matuko amange. Nchieti mogondo. Eh, nwanti mogete iga Ase iga. sikawa. Nakorire ncha gugo. Eh. Ndosete baba. Tiga inche Naki ondorete? omoisia oyo one naiga nabwana anya koninta ninta ebiara. Baba akurete omwana one nere nenkoko aba. Tiga aye bono Naki na abana agokura komanyete kura na iga. abana nonya na abago nabo bagokura igo. Eh, naki Eh. more? Mbuya tore. Mm. Mm, naye orantebie ntebie ng'o? Omoisia oyo koriende Eh. noo are nkwamarora. Kai. Ekero kobekera Namarora chirong'i chirong'i insa. insa. Eh, namarora mambia baba. Eh. Baba, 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 Korwa abwo. baba, baba, baba. Eh. Namoka oyonde nabiara botuko omoiseke yacha Mwana ki naende? Omoisi naende. Baba, mbameti oroiboro nkobangura ore. Oikiri sita. Kai, kai, kai. Oroiboro oro rokogamba Enchara eye esindani gaki. bosa. Enchara eye. Enchara eye. Esani rende koimokia baba neya ki? Inwe ndoche neyane nyeng'arere. Eh, eye neri yago. Eh. Omwana one manya taraboka. Eh. Ekero ataraboka, chisani echi ekio obebete nkio otatigarera nyomba rende omorosirie endagera baba. Bono kwarure mogondo. Naye yaya tichieti mogondo. Omosacha bono tanya gocha. Ngai achete nki baba kwamakorete Nkama- naye baba. Ng'a bachire gochweria chibago, na omosacha bwa oyonde omborogo. Eh. Omosacha oyio omborogo ere baba akomotomera ebinto akomotomera inche one nimete ase akare. Mm. Wah! Aye bono, chisani rende nechiake koimokia. Esani eye, Eh. bono nare Ndo- omanyete chisani nchibiekaine Eh, baba eri kerubo. yane, tiga erabere ake iga. Chisani nchibiekaine entango, kwanza nerikire nao na erieta. Eyio aye neyane torochi eyio neyane nabo ere nge eyane pi. Oyo na omwana one bono oboka, karankonye akabusi gake igo. Gaki inche obosi obosi nimbwate. Eh, gake igo gaki kerubo. Baria omogaka one agacha Kerubo botuko, gaki yaya gose totiga tiga omwana nagote. narare nchera. Bono ogo insist bosi timbwati. Akerongori gasinini Gose tiga ntagete. nagotebia, omogaka one marogoba agacha, Gochia aya akaiberu gocha kera akaiberu maate iga chiribu ibere. Eh. Akaiborwa gachikagenda iga. Akerubo Bono iga timbwati besa. tokong'ainereria. Timbwati besa nkogora obosie nonya intwe na akamochere twegete, na oyeti korwa ekiombe. Kerubo Nakwo abwo mbe- naberiri. mbekere aye gasini akamochere akwo bono mbekere ng'e omwana. Twaberiri twakorire. Omoisia oyo iga antengera. Kerubo gaki takondinera omwana obosie. Antengera gaki Boke igo bosie mboiyo. okombekera. Bosie mboiyo. Eh, Nkokorina narenge. rora Oroche aye, Baba bosie mboiyo. Gose oborendi, gose gwankanete tinkong'ainereria. Gaki Kerubo baba mbekere obosie mboke Morabe igo. obosie obo mboyo mbogoisana nakabesa Okombekera mokanyongesa nansa. moino iga nakabesa obosie mokanyongesa nabo ntete moiraneri Nyansa mboiyo mboiyo Ah, Kerubo mbekere obosie. Aye baba Kerubo bosie yani mboiyo. okondi Aye obosie nobosie obo gaki. nobosie obogochinyomba Kerubo ndi nobosie. obosie obo boro obosie nini nasaba mokanyongesa moino Kerubo aye gaki gocha tinda nakwaira moirani. risosa baba okondi Ingwanga nobosie gokoa nkobekera obosie. omwana bosie nini iga Ingwanga gokoa nansania. obosie. Mbekere obosie Mokagenda nansani. mwago, ganya mogaka ogakorentera Ehe, obosie. mbekere obosie Mokagenda kegima mwago nansani. kwansa esani eye neyane, Eh, tiga bono nyire esani. nyomba. Ng'esani. Esani eye neyane omokungu oyo. Otete osakore kera egento, imokanga bwati enchera gochia mwago. Kerubo mbekere Hai, obosie. Kwanarire, kwanarire baka ekebiriti tori kogora ekebiriti ni isano, isano chioka. Kerubo Tori gaki kogora kwandi na nobosie. Imoka ngogenda Aye gocha mwago. nakwaire bakenderema. Imoka ngogenda mwago, enderema neng'ao na obosie Eh, nobong'ao. Enderema ore, gwasimegete. bakie, bakie. Riraba nkwagorete. Kerubo gaki mbekere obosie nki okobera omong'iti iga? Omokungu oyo takogenda Naye mwabo. nochoke nyore. Imoka ange enchera bwati Eh, gochia eh, naye mwabo. gwachire obwate omosacha ogotara para ne Aye chigari omoisia echio. gochira. Naye gwachire omosacha agotara para ne chigari, tokororere ne chigari echio. Nonya naye Gaki. soma omosacha oyo atare ne chigari. Gotoka mwabo. Moisia oyo, soka chira. Nkarenga. Nkarenga ngokana. Nkarenga ngokana ebinto bire nyomba togosokia gochia isiko. Bono kwabeire omuya tari bo? Kwabe Rero nkonyore gwasokire ebinto gochi korwa nyomba iga iga, sawa? Tata omino agositure agoka iga tari korara. Nagotebeti tokong'ainereria lakini endagera kwang'ainereria ng'a teiyo, sawa? Soa nyomba kora omwaki bwango. Yaani omokungu orache gonsaba obosie, twateretwe, abwate oboremo ense, tamaeti chibesa chiaye onyore oriera chips, gaki tinkomoa bosie, obosie! Mokungu oyo tamaeti, enderema nabo nkwenda naye enderema omwaye mogondo asimegete, lakini obosie mogaka onde ande areme korwa mambia mpaka marogoba, oyo oyo echire akanyora, onywere amarwa. Yaya, ebi inche ting'iyo.